ado sakripisyo ayan kukit adayo dati kayat ko di jay pinasa damay pawit ko turet ti balon ko swetehan lang ti amo kasta ti biyag may sang OFW ang sangit aklatan kailiw ko tamilya aguray aging gamalpas ti kontratan ay nagligaten biyag ko to'y aproden mabanog lagaruden iliw ket ibduren ngimagano sa daytoy ket parat pamilya ka-aprod nga masarak mangbiyag pamilya apira adu ti agpuna aprod adu ti kwarta wen pudnong homesick ti kalaban mo no dumtengan ti sweldo diretso kay bangko ti mabati langin kanya ket resibo no agaprod ka nasken nga natipker ka buwis buhay ako nada OFW ang makuna nga maganos ka kasta't agdirok ti kwarta apay gamin kastoy aya masapul nga umadayo ka mas lalo't homesick ko nagungteng Paskuan at tiyempo Paskwa di jay pinasa doon ti kapis ko lumdang to'y puso agawit ti kagar ko ngem siyak ket OFW adayo ti ayan ko daytoy tudumteng apanubok ket ti biyag ko masapul ag sakripisyo subuken at anos ko nga magano sa just di kanayon nakadua isut